Aw nong ni bagai antini kaisa tui phai kya bukuk ni swijak bekhari lai malai langmani aw fading he khanai nai lena bekhari lai malai langmani orang sak tawu nang ba sawuni salsia salai phana nang ba hamjak mani orang sak tawu leng khabuni tuima kasini hasal tongai phano bogmaya makhangni buibai nono nogo ani kha khamsaw buibai nono nogo ani khayok saw bekhana methep nayo mokolno koibo nayo haifano tongmaya bekhani ke mukti yorka amsike nono hamjaka amsike nang ana pogoi thangka buibai nono nogo ani kha khamsaw buibai nono nogo ani khayok saw sekagi nayo mangpili khani sikokliya nini sampili nini kokrokno pognani bagai thango hapung thasini salai thangya nang khani kagai phayo nang tebo rogai tuimani tuise ran thangbo ani mokolni mukti ranula o hawo kathang tongsak nono pogoi mangala aw tomuno norok khana toksaka anke please like and share khaidi tei subscribe khanya tapodi